Ram pata le hnam lungphum a hun le a hmun. Kum 1984 kum khan Pathianin ram patana lung le hnam lungphum phum turin min hriattir a. Heti hun lai hi Aizawla ka awm lai a nih. A hmasa ber atan Sap Pitei Bangla Mission Venga an step rem lung chu kan la a. Tuikual South Simuala Pu R. Biakthuama ina chung lungte chu kan chher ṭha vek a. Heng lungte hi kil li neiin kan chher a. Chungah chuan number pariat kan ziak a, a tung chho zawngin. Heng number pariatte hi a ker a ker vek a nih. Hemi bakah hian thlan lung angin kan chher bawk a, chung hoah chuan number pasarih kan ker vek bawk a nih. Thlan lung angin a nih chu maw pa? Number pasarih chu, number pasarih kan ker vek bawk a nih. Heng number pasarih leh number pariat kan ker te hi rawng hringin kan hnawih vek a nih. Tin, kan lung lak awm te hi Chhimtuipui, Kawlchawkai a mi leh Khawthlangtuipui, Vanteikhawr hmun a mi te an ni bawk a nih. Sap missionary Pitei Bangla Mission Venga step lung la tur hian hmeichhe pathum, lung la tur hian Nu Rozami Tuikual leh Nu Engi te an ni e. Kan lung chher te chu phum turin Darzo panin kan chhuak a. Pa Biakthuama te nupa leh Rokhawma te nen kan ni. Aizawl aṭang hian bus hmangin kan kal a, Aizawl aṭanga kan chhuah ni hi ni 15, thla 10, 1985 a ni. Hnahthial kan thlen hnu hian Chhimtuipui Darzo kai kan pan a, motor a awm tak loh avangin ke hlirin kan kal a, Darzo kai kan zo. Kan zu thlen chuan mi rinawm tak Vanngaia leh a ṭhiante kan zu hmu a, anni hnenah chuan kan lungphun tur te chu kan thawn ta a ni. Vanngaia hi Darzo khawchhuak thuthlung fa a ni a, a nupui chu Thangveli a ni. Darzo-a lungphun tur kan thawn rual hian Rokhawma pianna khua South Lunglenga phun tur kan thawn tel bawk a. Darzo-ah hian Maicham tlang leiruang tuam hmunah lung hi phun tur a ni. Kan lungphun tur te kan inthawn fel hnu chuan Hnahthial lam panin kan let leh ta a ni. Hemi zan hi Hnahthialah kan riak a, a tuk ni 16, thla 10, 1985 ah Lunglei kan pan a, zan kan riak nghal. Ni 17, thla 10, 1985 ah hian Lunglei aṭangin Lawngtlai bus-ah kan chuang a. Rulkual a mi hei hi. Rulkuala Laldingliana te inah kan riak. Ni 18, thla 10, 1985 ah Saizawh panin kan kal leh a. Saizawhah hian Rulkual kan thlen in aṭanga min hruaitu Rualthankimi inah kan thleng a, zan kan riak. Rualthankimi hi health worker hnathawk a ni. Ni 19, thla 10, 1985 ah hian Saizawh aṭangin tlangkawng an ngawi dawhna kalkawngah Ngenpui tlang kan pan a, Saizawh aṭanga kan chhuah dawn hian a khaw mite chuan kal suh u, tui a lian a, lungbang sut ang tlat a ni ang an ti a, kan kal chhuak ta tho a ni. Lui kan zuk thleng chu ngawi dawh tur an lo awm a, ngar an lo kheng zo chiah hi a ni a, an ngar khen chungah chuan a tlangpui tur mau an lo dawh zo tawh a, chumi aṭang chuan lui ral lehlam chu kan kai ta a ni. Ngengpui khua chu kan thleng a, Cheutuma inah zan kan riak. Ni 20, thla 10, 1985 Sunday hian Ngengpui tlang aṭangin Tuithum hnarah kan phei a, Cheuva Hindi teacher inah, Tuithum hnar Hindi teacher inah kan riak a, Sunday ni hi chuan khaw dang kan pan ta lo. Cheuva hi Aizawl Tuikual vengah amah hi a awm a ni. Ni 21, thla 10, 1985 hian Tuithum hnar aṭangin Sabual kan pan a. Sabual kan thlen hian Huatthiam a tenah kan chawl a, lungphun kan ban leh a ni. Sabual aṭang hian Bawmpa Sangdiran min hruai a, kar kawngah meichher chhiin kan kal a ni. Zanah Lungpher kan lut a, an VC Chawngsanga inah kan riak a, ani hian arte min talhsak a ni. Chuan helaiah hian lawk 21 zawm kha. Chhunzawmna ni 19 thla 10 1985 hian kan zawh chiah hian Lengkirah kan, Awihpangah kan chho zel a, leipui fing pawh kan la kal hman lovah chuan kan hmahruaitu Nu Zami chuan khuaiin a rawn seh ta a, ani chuan, "He lam chu a ni lo, kan vei lam zawk hi a ni ang," a rawn ti ta a. Kan kal zel a, tlawng dung kan pawh ta a, kawng ruh chho kan chhuak a, chul kan va thleng a, chuta tang chuan bo tawh lovin Ngenpui chu kan lut ta a ni. Ni 22 thla 10 1985 hemi ni hian zingah Lungpher khuaah hian, Lungphun khuaah hian kan lung ken chu kan phun a ni. Heng mite hian min phunpui Chawngsanga VC Lungphun a inti. Challuaha Teiṭha Kawl zirtirtu a ni. Lung kan phun hun hi zing tak a ni. Lungphun khua hi Burma ram chhung a ni. Zing dar 6-ah Sabual panin kan chhuak chho leh a. Sabualah hian zing chaw kan ei a. Chaw kan ei kham hian Tuithumhnar kan kal leh a. Tuithumhnarah hian zan kan riak. Ni 22 thla 10 85 hemi ni hian Ngenpui tlang kan pan leh a. Enga? Ni 22 thla 10 1985 hemi ni hian Ngenpui tlang kan pan leh a, zan kan riak. Hemi ni hian ni 23 thla 10 85 hemi ni hian Hmunnuam kan pan leh a, zan kan riak, an VC te inah kan thleng. Hmunnuam aṭang hian Lawngtlai kan pan leh a, ke hlirin tlang kawngah kan kal a, Lawngtlaiah kan riak leh. Ni 25 thla 10 85 Lawngtlai aṭangin Lungleiah kan ṭhiante an phei a, Lungleiah min lo nghak, kei chu Kawlchawkaiah lung la turin ka kal. Ni 26 thla 10 85 Lawngtlai aṭangin Lunglei ka pan phei ve leh. Ni 27 thla 10 1985, hemi ni hian Pu Chalngura hoin Doctor Intlang, Saptuikhuah tlangah lung kan phun. Pu Chalngura inah hian inkawmkhawmna kan nei. Ni 28 thla 10 1985, hemi ni hian Pu Biakṭhuama te nupa leh Rokhawma ten Aizawl an pan. Kei chu lung la turin Tlabung ka pan. Tlaiah Tlabung ka thleng. Tlabung aṭangin lawngleng hmangin Thekamuk lam kan pan, Thekamuk lam kan pan, Thekamuk thlang Bangladesh ram chhungah lung kan phun. Heta ṭanga min phunpuitute chu Phirtea, Zorammawia, Patlana, Zohminga te an ni. Hetih hun lai hian tlangval hlir an ni. Lung kan phun hun lai hi khawthim hma deuh a ni, Tlabungah zan ka riak. Ni 29 thla 10 1985, hemi ni hian Khawthlang Tuipui Vantaikhawrah lung ka la a. Heng mite hian min puibawm Zorammawia, Sangmawia, lung kan lak hun hi zingkar a ni, Lunglei ka pan chho leh a. Ni 30 thla 10 1985, hemi ni hian bus-in Aizawl ka pan phei. Ni 31 thla 10 1985, ka lung hawn phei chu, ka lung hawn phei te hi Tuikual Simualah Biakṭhuama te inah kan chher leh. Chuan ni 2 thla 12 1985, Tripura, Zampui Tlang, Bangla Zion, Zonunsanga, son of Biakṭhuama, Vanlalnghaka Tuikual te nen kan kal leh a, Tuipui Bari thleng bus-in kan kal. Chaw te kan ei a, motor Zampui lam pan tur a van viau avangin tlai lamah chuan kein kan kal. Khawthim hma deuh hian jeep a lo tlan hlauh a, kan lo phar ding a, kan chuang ve ta a ni. Bangla Zion kan thlen hian Kaphnuna te inah kan thleng a, kan thil tih tur te kan siam, min lo phurpui hle. Ni 22 thla 12 1985 Sunday. Hemi ni hian Pu Kaphnuna chuan, Pu Kaphnuna huan tlangah lung kan phun a. He lung kan phunna a tel te chu khawthlang mi engemaw zat leh Sakhana mi te, Sabuala mi te an ni. Kan vaiin mi 30 kan ni. Ṭawngṭaina leh thusawina ka nei a, kan tih zawh hnuin Pu Kaphnuna te inah kan inkawm khawmna hun kan hmang. Hemi ni tlai hian Pu Kaphnuna makpa zirtirtuin, "In tlai lek lek tawh a nih hi, Chakma hoin sawmi chhim tawp aṭang sawn lung an rawn phum a, lungah chuan satel lem an ziak vek a, chu chu nakinah an ṭhangtharte hriat turin record an siam mek a, kan pi leh pu aṭanga kan chenna kan ram tia an rawn hauh nan leh an hriat theih nan Tutlui leh Mizorama tlangram inkarah zel hian satel lem chhinchhiahna lung chu siamin an phum vek tawh," a ti a. Ni 24, thla 3, 1986, Manipur Churachandpur-ah Pu Thangvela Bethel Lalpa te, Pu Thangvela Salem Lalpa te compound-ah lung kan phun. Pu Thangvela nupui hi Lalzuii a ni. Manipur-ah hian Pu Biakṭhuama te nupa leh an fapa Zonunsanga ten Aizawl aṭangin min zui a ni. Ni 17, thla 3, 1986, Burma Khampat Bungpui aṭanga feet 27 a hla. Burma hi ni 17, thla 3, 1986 a nih chu, a pa. Burma Khampat Bungpui aṭanga feet 27 a hla chhim lam theitat kung bulah rampata lung chu kan phun, kan phum, phun. Khampatah hian Khampatah hian khawchhung miten min ṭawiawm a, Aizawl aṭangin Pu Biakṭhuama te nupa leh an fapa Zonunsanga ten min ṭawiawm a, pa pakhat hlim reng mai, nuam ti chuanga kan tih mai chuan min ṭawiawm bawk. Khampat hi Moreh khua aṭangin kan pan a ni. Khampat kan pan hma hian Imphal-a hotel-ah rampata lungphun tur chu kan dah ṭha a ni. He kan lung dah ṭhat hi Churachandpur-ah kan phun. Ni 3, thla 4, 1986, Khampat kan kal lai a thlen in atana min lo kawhhmuh tawh Pu Zazinga te inah kan zu innghat a ni. Haflong pan hian Silchar aṭangin kan zan tlan a. Zingah Haflong kan thleng. Pu Zazinga te hi Mualhawih venga awm an ni. An compound-ah lung hi kan phun. Pu Zazinga nupui hi Pi Lianthangveli a ni. Haflonga min kalpuitute chu heng mite hi an ni: Kapenga, Dinthar, Danglovi, Chawngkhupa zuitu, Zami. Silchar hi Manipur aṭangin kan chhuk thla a, hetah hian Pa Biakṭhuama leh Zonunsanga'n min hawsan a, Aizawl lam an pan ta a ni. Ni 3, thla 4, 1986 zingkarah lung kan phun a, hemi ni vek hian Silcharah kan phei a, ni 4, thla 4, 1986-ah Aizawl kan thleng leh. Ni 5, thla 4, 1986, hemi ni hian Churachandpur aṭanga kan hruai haw Lalpia Thado hnam Lala tia kan koh chu awm lo a, kan zawng buai ta a ni. Ni 17, thla 5, 1986, Zirtawp ni, lungphun final Aizawl Laipui tlang pangah R. Biakṭhuama in Tuikual kawtah flag var tar a ni a, flag varah hian rawng hringin ngaihdamna tih kan ziak. Rampatana lung hi Laipui tlang pangah kan phun a ni. Flag kan zar zawh hian Serchhip aṭanga lo kal Darkhuma chuan hlado a chham. Hlado chham hi Zoram khuangchawina number pakhat a ni. Hemi kan hman hian Lali Serchhip leh Thangi Maicham te pawh an tel ve a ni. Ramki-ah inhnialna a chhuak a, hnehtu chu Pathian a ni. Ram leh bial insutna a awm a ni. Note tah hian rampatana lung kan phun dan chu hetiang hian a ni. Lung kil li number 8 kan ziahna kha a nghah chhanah zel phum a ni a. Number 7 kan ziahna zawk kha a ding zawk a, phun zel a ni. Number 7 khan pawn lam zel a hawi a ni. Entir nan Khampat hmuna kan lungphunah number 7 inziahna lam khan Burma ram lam a hawi a ni. Hetiang ang zel hian Manipur, Haflong, Bangladesh leh Zampui tlanga kan lungphun te chu Zoram pawn lam zel a hawi a ni. Hun lo tlan leh huna lung te hi lehlin tur a ni a. Number 8 kan ziahna hi nakinah chuan a chung zawkah dah a, number 7 kan ziahna zawk kha a hnuaiah phum tur a ni. Churachandpur hmuna Rampata lungphun chu kan letling tawh a ni. Thenzawla kan awm, tuna kan chenna in kan sak dawn ṭan hun lai kha a ni a, 2012. Mau ka put laiin Manipur lam miten min rawn phone a, number 7 chu kan khawp kham ta lo ve, an rawn ti ta a. Champhaiah Rokhuma ka sawm a, Zonuni nen kan pathumin Manipur chu kan han kal ta a ni. Chulai chu a ni mai pa. Hei hi kan ti lang duh ang em? A hma an lo phum dan pariat. Chuan tunah chuan leh hei pasarih hi ti hian a ni ta. Pariat zawk a kha a chunga a awm tur ti hian a lo chhinchhiah hi maw? Lang thei lo ang. Lungphuma kha. Lehlin tur. Hun lo la kal leh tura. Hun lo la kal tur a tih tun hunah hian pariatin pasarih a delh ve tawh thung dawn a ni. Helai, khalai tak ka chhiar khan hei boruakin min rawn khawih ang khan ka awm zel pa. Hun lo tlan leh hunah lungte hi lehlin tur a ni. Number 8 kan ziahna hi nakinah chuan a chung zawkah dah a. Number 7 kan ziahna zawk kha a hnuaiah phum tur a ni. Tlem te ka sawi fiah lawk ang aw, ka ti lai khan Bible chang lo lang ve nghal a awm ṭhin a, heti lai number vel te han sawi hi chuanin keimah hian Bible chang rawn lang hi a rawn awm ve leh ṭhin a. Hemi a hun lai kha 1984 aṭanga 85 maw, 86-ah chuan an zo fel tawh a tiraw. Kha kha a nia awmzia chu. Pasarih hi mipui number, tichuan kan ram hi a hnam pum hian Christian kan nih avangin eng nge ni kan tih ang, number 7 kawltute a mipuia hi kan ni ta a. Chu chu Lal Isua Bible-ah chuan sava nen tehkhin te pawh a ni ṭhin a. Chu chu chungleng leh hnuaileng indo kan neih kha maw? Chungleng kha an ni ta a, a zarah te chuan chungleng sava te pawh an riak a, a tih ang deuh khan. Chu chu Kristianna, Lal Isua rinna kawnga hnam awm a te kha chungleng sava nena tehkhin te pawh kan ni ṭhin a. Chu chu mipui number a ni, number 7 hi. Amaherawhchu chu mi number 7 chuanin thil fel lo tak, eng nge ni, Kristianna rama thlahtute ina min zirtir dan aṭangin an daisual tawh, an hum daisual tawh kawng tho kan zawh ta a. Rorelna hi paruk leh pariat a ni a, paruk hi mihring number a ni a, chu chu tunlai kan hriatthiam danah chuan politics khawvel awmna hi, tuna politics khawvel a kan chenna hi mihring number a ni a, paruk a ni. Amaherawhchu Pathian Lalram rorelna erawh hi chu pariat a ni a, pariat number tiin pariat thawhlehna number a nih chu maw, rorelna. Chu chu politics khawvelah leh theology khawvelah chuan kan inzirtir danah theology leh political philosophy-a kha inkawp rem thlap tura ziah hran leh a ni ta, Pathian thu dang an chher chhuah a ni ta a, theology hi. A Lalram rorel taka kha an hnawl daih a, tichuan Greek mifing ho rorelna kha an dah tak avangin mipuiin an tung ding ta a, chu chu mipui an tun din tir ta a. Hindu te, Muslim te, sakhaw dang betute nen zawng zawng inang khatah min dah ta a. Pasarih number kha panga number-ah min chhuk thlak tir a. Tichuan an Pathian lem siamna angah khan Pathian lem min siam tir ta a, tah chuan mihring number rorelna paruk number-a kha roreltu-ah kan siam ta, sakawlh hun a ni ta a. Chu chuanin mipui hmangin number 7 maw, mipui Kristianna ram bik atan a nia ka sawi. Kristian hnam bik atan, aw, Pathian hmanrua vek a ni ta a. Chu chu min rawn chhuhsak ta a. Tichuanin Pathian Lalram rorelna kha an delh bet ta. Remna leh muanna kan nei a, India sorkar nena agreement kan siam fel chiah khan. Chutah chuanin a takin constitution kha a full a zawm ve tawh tura inrem siamna a ni a. Chutah chuanin Pathian Lalram rorel kha India ram constitution a awm reng a ni a. A kalkawng pawh an rawn zawh fuh hle ka ti a kei chuan. Khami kawnga remna leh muanna atana palai turah khan Pu Lalduhoma pawh a rawn chhuak a. Maw? MP a ni a. Vote thlak miah lovin, democracy tel lovin, mipui siam ni lovin, direct a ni tawh mai chu. Pathian hriak thih ang number kengin vote thlak lovin MP a rawn ni ta a. Chu chu Pathian number a ni, Pathian te number. MP kan tih hi Pathian te an ni. Chumi ah chuan palai hna thawk tur a nia chuan Pu Denga pawh remna leh muanna an rawn chhuak a. Tichuanin mipui siam ni miah lovin Lalṭhutthleng a rawn luah a, kha kha pariat number ah a rawn ṭhu zawk a ni. Marawhchu a term a rawn tawp a, vote thlak a lo hun leh ta a, inthlan an lo ṭan leh ta a. Tah chuan democracy hmanga paihthlak a lo ni leh ta a. Chutah chuanin paruk number bawka kha, sakawlh number bawka kha tun din leh a lo ni ta a ni. Chutah chuanin kan ram chu kan tlu fel ta der ta a. Pu Denga pawh hnam pa tih a vuah a ni a, mahse Lal Isuan tumah ka pa ti suh, lei chungah pa, ka pa ti suh u, pa pakhat in nei in pa vana mi khi a tih kha maw. Hnam pa te kan lo insiam ta ṭhin a, Pathian kan kalbosanna kawngah hian thil sual tam tak kan lo khawih tawh ṭhin a ni tih hi kan hriat a ngai a. Tah chuan Thupuan bung 13 chang 14 aṭanga 15 kha tuna a rawn chhiar lai khan a rawn lang fiah ṭhin a, tun hma pawhin tunah khan a rawn lang leh a. Leia awmte hnenah sakawlh khandaia hliam hnu lo dama chawimawi nan amah lem an siam tur a ni tih sawiin, sakawlh mithmuha thil mak ti tura thu a hmuh. Chung thil mak avang chuan leia awmte chu a bum bawk a. Democracy hi inbumna ram kan tih kha maw. Tin, sakawlh lem chu a ṭawng theihna tur leh sakawlh lem chibai buk lo apiang a tihhlum tir theih bawkna turin sakawlh lem hnenah chuan thawkna pek phal a ni a tih tak a kha. Tunah hianin hei kan Bible, kan Pathian lehkhabu-ah chuan kan hmu a. A tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni, thu Pathian chiah kha maw. A lem an rawn siam tak chiah. Pathian Lalpa lehkhabu, Bible kan tih takah Pathian lehkhabu ni lo, a lem an rawn siam tak chiah, Pathian lem a nih tak a chu. A nihna takah chuan a chhunga thu awm te hi Pathian a nih tak chu, a awmzia chu maw. Hemi thu ang anga kan awm chuan Pathian thu awi kan ni dawn ta a. Tichuan, chumi chu duh tawk ta lovin a hranpain Bible lem khan rawn siam ka ti ṭhin a kha, 2019 vel, 2020-ah te, WhatsApp-ah chuan Pathian lem, Bible lem ka rawn tih ṭhin kha. Constitution hi Bible lem a ni ka rawn tih ṭhin kha a ni ta a. Tichuan Bible duplicate khan rawn siam ta, chu chu Constitution tiin a hming hran an vuah ta a. Chu chu sakawlh kha a ni ta a ni. Constitution hi sakawlh. Hei chauh hi Pathian Constitution-a hi Pathian tak awmna chu a ni. Aw, hemi inziak thu kha Pathian tak awmna a ni. Constitution-a mi hi Pathian lem kan a ni ta. Chu chuan thawkna dawt, thawkna pek a ni, thawkna pek a ni ta a ni chu maw. Thawkna pek tih chuan chumi thu tihlawhtlingtu tura chu a takin mihring a kha an tung ding ta a, mipui hmangin, democracy hmangin an tung ding ta a, Pathian lem tak tak a kha thawkna neiin a ṭawng thei ta a maw. Vawiin nia Parliament rorelna thu zawng zawng khu kan Pathian lem te, kan milim Pathian te, thawkna nei mihring ṭawnga ṭawng thei vek kha an lo ni ta a. A thu an zawm a khu chu an Pathian kha a ni, Pathian tak zawk a, milem Pathian taka kha a nia. Chu milem Pathiana chu thawkna an pek tih awmzia chu mihring kha a aia rawn ding. I hrethiam em? Constitution aia mihring a rawn inhung chhuak ta. Chu chu a ni. Chuan kan hnam tan chuan hei ruling party kan tih ruling ho hi maw, heng ho hi Pathian fate an lo ni ta a. Chu Pathian fate rorelnaah chuan Chief Minister an tia, Pathian fate zingah khan Bible ṭawngkam chuan bawi hotu, Chief Minister tih chu lal bawi te maw, a hotu bera kha Chief Minister a ni. Minister tih chu chhiahhlawh, Lal Isuan chhiahhlawh a tih zel, chhiahhlawh nen a rawn tehkhin zel kha rorelna mi pawh maw. Chutiang chuanin chung hoa chu Pathian fapa rorelna Antichrist a lo ding chhuak ta zel ta kan ramah pawh chuan. Vawiin ni thlenga politics-a rorelna hi Antichrist hnuaia kan kunna vek a ni tih te kha kan hriat a ngai a. Constitution leh philosophy hmang hian, theology hmang nen hian kan hnam hi khawvel mifing kal hmasa ten, Christian hmasa ten min bum hlawm tawp. Tun hunah hian Laodikei kohhran hrin chhuah an tluk tawhna kawnga kal zel kha kan la ni ta zel a nih chu. Chu chu kan sawi fiah tel duh a. Chuvang chuan tun hunah hian democracy a ni lo ve. Kan Bible-ah chuan Lalpa mi ruat te an lo lang dawn kan tih a kha a ni a. Amaherawhchu tun hunah a takin la lang ni, hmuh theihin a takin la lang chiah lo, mahsela a ding reng tawh kan tih kha, khawvel dan ang leh Pathian dan angin nomination engkim tih fel vek a nih tawh kha maw. 2023 inthlan khan a kal tlang vek naw la ni lo. Chuvang chuan a ding reng tawh leiah zung a kaih ve ta a, a lo ṭiak mek a ni kan tih kha, a lo chawr chhuak mek a ni kan tih a kha a ni ta a. Tichuan tun hunah hian, chu mi kawngah chuan kha pasarih a kha a hnuai lama a awm a, mipui siam ni tawh lovin Pathian Lalram rorelna zawka kha a chungnung zawkah a din chhuah a lo ngai ta. Chuvang chuan an lungphuma pawh kha amah a ziaktu ngeia hianin hun lo kal zelah chuan hun lo kal turah lung hi leh leh tur a ni ta. Hun lo tlan leh hunah, chu chu lo tlan mek, 2023 aṭanga rawn tlan mek a kha maw, rawn tlan chho zel a kha. Chumi ah chuan tun hunah hian, pariat kha a chungnung zawkah a awm a ngai, Pathian Lalram rorel a kha hun chhuah tak tak a nih theihna turin, kal hmasa ten Pathian aw, Lalpa Thlarau aṭanga an lo dawn tawh. A tak ramah khawvel kal danah, khawvel administration dan aṭangin lo sawi fiah ṭhin lo mah sela, thlarau lam aṭang chauhin an dawng a. Kha khawvel kal lai mek a philosophy nen khan an hmeh rem thiam tak loh avangin tun hunah 2023 aṭang khan a hmet rem thiam turin Lalpan hriat thiamna te min pe ta a. Chutah chuan, kan han sawi fiah ni ta sela. Tun hunah chuan Lalpa ram hi a ṭhang lian zel tawh dawn, a lian zawngin a ṭhang zel dawn a ni tih te kha chu chuan a entir a. Khi mi kham pat khi a lo ngai hmasa leh ta zel ta tun hunah chuan kan thlang tlakna Zoram kan chuan chhuah, kan chuan chhuahna kawng kha bazar a pawn kham pat ropui, pawimawhna, kan rawn tih chhuah hmasakah khan maw a rawn tar ran tawh kha, khami ang zel khan kham pat aṭangin kan ṭan a lo ngai reng a, chuvang chuan Burma kan kal kha a lo ṭul tak zet a ni tih a kha kan sawi duh, kan sawi fiah tel duh a nih chu maw. Tichuan heng zawng zawng hi kal hmasa ten Pathian aw an lo dawn, khawvel ṭawngkam nen, khawvel zirtirna te nena an lo thup bo vek tawh, mahse Pathian aw an hriatna aṭanga subject an lo khawih tawh a kha. Tunah chuan kha khawvel ṭawngkam nen khan engkim kha kan hai lang thiam tawh a, Lalpan min hriat thiamna min rawn pek tawh avangin. Chumi aṭanga, kan han tih chu, kan han hai hawn chuan, a lo fiah ta. An sul hnu tih leh tur hmabak an lo hnutchhiah kha tun hunah hian, kan tih famkim a lo ngai ta zel ta a ni. Chumi a famkim loh chuan Pathian aw kha hun bichhiarah a la intel khawm, a la inzial khawm thei lo a nih chu. A chhan chu Lalpa tirh tho a, ti an ni ta a, kha kha tun huna mite hian an hnathawh tawh, an kut lo thlak tawhna, lo inzial felna tura kha kan thawh chhunzawm a ngai ve a ni tih a kha, kan sawi lang duh a nih chu. A ziahna lehkhabu, Lei Eden Thar Lalram Rorelna kipui number 7 a ziah tawpah hianin, tihian a tawp khan nan Zorama Pathian thil tum te sual bera kan ngaihah hian Pathian thuruk a chhuak dawn a ti ta. Chumi zawhah chuan hei hi a lo ziak leh a, ram pata leh hnam lungphum a hun leh a hmun tih hi. Khatah khanin sual bera kan ngaih a, an tih ṭawngkam khan, a rawn kai tawi ta. Bible-a kan hmuh chu Pathianin khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te a thlang a ti a kha maw? Thil hmuhsit awm lo, khawvel finna te, remhriatna te a paihthlak theihna turin thil hmuhsit, khawvel thil hmuhsit awm a nih chu. Khawvel mite sakhuana a khawvel, sakhuana Pathian thu awi inti khawvel em em, khawvel nena inkawp tlat si te, khawvel lei rem rap vek tu te, khawvel nena inrem tawh te nena an ngaihdan aṭanga thlir leh khawvel felna dan aṭanga thlir a, thil tenawm leh thil hmuhsit awm, thil bawlhhlawh te thlang ṭhintu kan Pathian. Chuanin a hmain helai hi kan keu thei ngai lo a. Tunah chuan Pathian hun ruat a lo thleng ta nih hi tiin hun ruatah a tia heng lung hi lehlin tur a tih pawh hei 2025. Tichuanin kan sawi leh duh chu hun tla zep a lo awm miah lo. 2024-ah khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te a rawn hmang leh a. Tunah chuan khang lung pata kha lehlin a lo ngai leh ta a kumin chhoah. Tichuan, chu lo pawh chu subject dang dang hmabak kan la nei si 2026 March, April tih chho vel thleng te khianin, khawih tur, khawih fel tur, hun fel tur, kal hmasa te sul hnu chin fel tur la awm a awm a. Chumi a zawh meuh chuan van lampang pawh a che ve tak tak tawh ang tih a hi. Tunah pawh a che reng, mahse kan chhiar thiam lo. A chetna kawng hi chhiar thiam tur erawh chuan thlarau mit nei leh thlarau beng neih a ngai a. Mahse, nakin 2026 a rawn thlen chuan, a mipui, a mimir pawh hian an chhiar thiam ṭan chho tawh tura ngai ila maw? Tih te kha kan sawi belh deuh duh a nih chu.